بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай тахана Страсбурге ду, центральный площадь, вокзальный. ХӀокху дӀайоьдучу митинг ю. И митинг хир ю, вай кхайкхам бинера, вай массанхьа Инстаграм чохь, YouTube чохь. Да, прямой эфир объявить йинера, прямой эфир хир ю. Кхуза хьакхаьчча, бакъдерг аьлча, вайнехан цхьа саг вац кхуза. Со хӀун ала гӀерташ вара? Тахана хӀара ерриг а WhatsApp, Instagram, массанхьа чохь и цигахь доьдуш болу тӀом дуьйцу вай, и сурташ дӀатосу вай, хьатосу вай, дуьйцу вай, дог лозу вай, боху вай. Амма иштта меттиг хилча, хьа а ца догӀу вай. ХӀокху Страсбургехь дуккха де вайнех бу, тысячами де. ХӀокху меттиге, иштта нагахь санна вай бакъалла дог лозуш делахь, хӀокху хьа а вена, хӀокхуза шен меттиг, шен позици дӀахаийта, шен де протест выразить де, иштта дан деза, хӀунда аьлча хӀара общественное мнение важное. Общественное мнение гучу мел йолу, гучу мел йоккху нах, политик шайн де, политик хуьйцу, иза де, Дала мукъ лахь, цунах бахьана хуьлу. Муха делахь, оцу чисто и сурташ дӀатосуш, и видео дӀатосуш, и же вовшах де бехкамаш беш, цунах цхьа пайда хир бац. Иштта меттиге дакъа лаца деза. Амма вай дакъа ца лоцу. Вай гӀуллакхана дакъа ца лоцу. Вай митингана ца догӀу, нехан митингана ца догӀу, Украине и митингаш хилчу хенахь, цигахь ца догӀура вай, лаьрттахь де, вовшах ца кхетара вай. Иштта хӀара Палестине гӀуллакх хилча, вовшах ца кхета вай. Вай гӀуллакх хилча, вовшах ца кхета вай. Вай де саг депортировать веш хилча де, митинге ду аьлча, хьа ца догӀу вай. Цхьа хӀума дан ца лаьа вайна, вай дийца лаьа. ХӀинца буквально селхана эфир чохь къамел дира вай, Ахьмадаца къамел дира вай. Цигахь шуна уьш ладоьгӀуш хазар ду шуна цунна позици. Оцу цигахь бойуш бу наха де, царах дог а лозуш. Цигахь цара деш дерг де, военный преступление хеташ де. Иштта ши позици дӀахаийтина Ахьмадас. Ткъа вай массара, вай кхузахь уже масийттаза де, иштта дакъа лоцуш ду иза митинге. Вай де, Австрия йолу Ичкери представитель Роза де Венехь, цо массо а митингехь дакъа лоцуш, иштта Палестинан орца доьхуш. Иза лелаш ю, цуьнан уллехь дӀавоттуш кӀезиг нах бу. Тахана вай гӀуллакх далахь, Палестине гӀуллакх далахь, Украине долуш дерг далахь, массанхьа вай активный гражданский позици дӀахаийта деза, вай де любойчу меттехь. Нагахь санна нах бойуш балахь, нах хӀаллакбеш балахь, харцонца де бераш дойуш далахь, оцу хӀуманна вай дуьхьал ду. Вайна кхаьчча иза, вайна тӀехь геноцид лелийна, вайна тӀехь зуламаш лелийна, иштта кхечанхьа иза леладича, вай реза дац, вай позици дӀахоуьйтуш ду, вай цу хӀуманна открыто де, активно дакъа лоцуш де, оцу хӀуманна нахӀий деш, оцу хӀуманна дуьхьал дош олуш, лелаш ду аьлла дӀагойтуш ду вай, амма вай нехан гара де, поддержка кӀезиг хуьлу вай массо а хӀуманна. Вай иштта мел Ӏа, вай гӀуллакх толур дац, вай хьал хьуьйцур дац. Тахана дӀа а этта, Страсбург вместе с Газой аьлла, кхайкхамаш бина кхузахь. Мы призываем к немедленному прекращению огня аьлла, кхайкхамаш бу кхузахь. Иза де, вай позици ю кхуза де, вай нах ма бай боху вай де. Дела реза хуьлда ладогӀарна, Дала тӀаьхье беркат йойла. Мелла де, сема хила, ладугӀуш хила, вай беш болу балхахь де, хьожуш хила, поддержка еш хила, дакъа лоцуш хила.